Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, сывлӑх сунатпӑр хисеплӗрен те хисеплӗ, юратнӑран та юратнӑ кураканӑмӑрсем. Тунти кун та ҫитрӗ, эппин ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта. Чӑваш Ен наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче эпӗ Ольга Элиме. Сире пурне те манпа пӗрле вӑранма, ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлама йыхравлатӑп сенкер экран умне. Пурне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам пултӑр. Асамлӑ та шап-шурӑ, кӑпӑшка та илӗртӳллӗ, кашнин чун-чӗрене хускатакан, телейпе хаваслӑх кӳрекен ытарайми хӗлле ҫитрӗ. Хӗлле ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн пурне те саламлатӑп. Хаклӑ тус-юлташӑмӑрсем, мӗн чухлӗ кӗтрӗмӗр эпир ҫак тапхӑра, ҫапла вӗт-ха, ман шутпа, хӗллене юратман ҫын та ҫук пулӗ. Епле-ха киленеймӗн унпа? Мӗн тери савӑнатпӑр эпир хӗлле ҫитсен ачасем кӑна мар, ҫамрӑксем те, ҫитӗнсе ҫитнисем те, ватӑсем те чунтанах ман шутпа хӗлле ҫитсессӗн кӑмӑлтан савӑнаҫҫӗ. Нумай та юлмарӗ ӗнтӗ, Ҫӗнӗ ҫул уявӗ те ҫывхарать. Ҫавӑнпа та ытарайми асамлӑ тапхӑра лайӑх ирттерсе ярасчӗ пирӗн. Ҫӗнӗ ырӑ ҫула та тивӗҫлипе тӗрӗс-тӗкел йӗркеллӗ кӗтсе илесчӗ. Юмах тӗнчи хуҫаланать тейӗн кашнин чунӗнче. Йӗлтӗрпе, ҫунашкапа, конькипе ярӑнма эпир пурте кӑмӑллатпӑр е урамра уҫӑлса ҫӳреме тӑрӑшатпӑр, вӑрмана каятпӑр ҫапла вӗт хӗллехи асамлӑ илемпе киленес тӗллевпе. Сире вара мӗнпе илӗртет-ха хӗллехи тапхӑр? Ҫапларах ыйту янӑрать паян пирӗн ушкӑнра, Контактра, социаллӑ сайтри Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче. Мӗнпе илӗртет сире хӗллехи ытарайми тапхӑр? Каласа кӑтартӑр, пӗлтерӗр. Унсӑр пуҫне, тен, паянхи илемлӗ кун раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче кам та пулин сирӗн юратнӑ ҫыннӑрсенчен ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать е юбилей кӗрекинче савӑнать, вӗсене савӑнтарма, саламлама та эсир пултаратӑр ятарлӑ яланхиллех Ирхи салам рубрикӑра эпир вуласа парӑпӑр тӳрӗ эфирта. Пӗлетӗр-и, тӗнчере пӗр пек юр пӗрчисем ҫук иккен. Нумай ҫул тӗпченӗ хыҫҫӑн икӗ пӗр пек юр пӗрчи ҫуккине палӑртнӑ. Малтанласа юр кӗлеткесене ахаль кӑна савӑнмашкӑн ӑсталаман, хӗллене чӗрӗ чун пек йышӑннӑран ӑна лӑплантарас тӗллевпе тунӑ пулнӑ. Юр пӗрчисем шыв ҫине ӳкнӗ чухне хӑйне евӗрлӗ сасӑ кӑлараҫҫӗ имӗш. Кӗвӗ евӗр сасӑ. Ҫын ӑна, паллах, илтеймест, анчах та специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх пулӑсене ҫак сасӑ питӗ килӗшмест. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур халӑхран илес пулсан ҫурри пурнӑҫӗнче пачах та юр курман. Ҫавӑнпа та ман шутпа, туссем, пирӗн савӑнмалла. Эпир кирек хӑш ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗнче те пурӑнма пултаратпӑр, кашни тапхӑрӑн илемӗпе киленме пултаратпӑр. Ҫапла вӗт-ха, савӑнатпӑр кӑмӑлтанах. Ҫур ҫӗрте юр ҫав тери хытӑ пулать. Ӑна ҫапсассӑн вӑл тимӗре ҫапнӑ евӗр сасӑ кӑларать. Хӗлле пирки эпир паян татах та сирӗнпе калаҫӑпӑр-ха. Паллах ӗнтӗ, сиртен шухӑшсем те йышӑнатӑп, кӗтетӗп. Эсир те мӗн-ма хӗллене кӑмӑллатӑр ҫак ыйту ҫине хурав парасса шанатӑп. Халӗ ӗнтӗ вӑранса ҫитмешкӗн пурте пӗрле зарядкӑна тӑрар-ха. Кӗлеткене ҫемҫетер-ха, пурте пӗрле ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле. Доброе, бодрое утро. Нашу зарядку мы начинаем с разминки. Выполняем вдох, мячик наверх, выдох. Вдох, выдох. Вдох выполняем через нос, выдох. Добавляем отведение ноги назад. Раз, два. Чередуем ноги. Вдох, выдох. Легкий прогиб поясницы. Вдох. Поднимаем мячик наверх. И передаем в одну руку. Наверх, в другую. Вдох, выдох. Вдох, мячик наверх потянулись. И выдох, отпустили. Перекатили немножко вниз, вперед, наклонились. Подкатываем мячик с круглой спинкой. Берем. Вдох. Мяч наверх. Делаем круговые, выполняем круговые движения мячом. Четыре круга в одну сторону. Выдох. Работаем на ручке, оставим так, чтобы вам было видно. Мячик вытянул. Подтянули к себе, локти не отпускаем. Создаем давление на мяч на выдохе. Вдох. Ручки выводим вперед. Вдох. Выдох. Молодцы. Вдох. Выдох. Выполняем выпады в сторону с разворотом мяча. Вернулись. И в другую. Вернулись. Мячик перед собой. Вдох. И выдох. Ноги на ширине плеч. Выполняем приседание. Вдох. Мяч выводим вперед наверх. Выдох, возвращаемся. На этом разминка наша заканчивается. Мы перейдем к основной части. Сегодня наша гимнастика будет направлена на укрепление мышц брюшного пресса. Начнем с упражнения. Садимся на мячик и аккуратно переходим вперед. Руки выводим назад, за голову. Упражнение не выполняется за счет мышц шеи. Между грудной клеткой и шеей должен находиться кулачок. Напрягая мышцы брюшного пресса, мы поднимаем верхнюю часть. Выдох. Выдох. Работаем на косые. Касаемся коленка с внешней стороны. Выдох. Выдох. И еще 10 повторений наверх. Откатились. Не бойтесь. Это упражнение на расслабление мышц брюшного пресса. Переходим на упражнение лежа на коврике. Ноги согнуты в коленях. Мячик над головой. Выводим назад. Вдох. Выдох. Поднимаем корпус. Касаемся мячом коленей. Выдох. Усложняем. Ножки согнули. Выдох. Мячик касается чуть выше. Выдох. Обхватили мячик ножками. Руки за головой. Сгибаем ноги в коленях. Выпрямляем. 10 повторений. Можете под поясничку положить полотенце. Выдох. Усложняем. Ножки выпрямляем. Берем мячик. Ноги сгибаем. Передаем. Молодцы. Согнули ножки. Мячик над головой. Еще раз касаемся 5. В сторону. Право. По центру коленей. Мячик вытянули. Над головой ножки вытянули, потянулись. Расслабились. Мячик под ножки. Ножки на мячик. И подтягиваем его к себе, чтобы прям он плотненько-плотненько он находился. Руки вдоль корпуса. Подтягиваем к себе. Выдох. Ножки остаются на мячике. Руки согнуты в стороны, согнуты в локтях. Выполняем наклоны. Правую до угла 45 градусов. И в левую сторону. Опираемся на мячик. Левую ножку мы вывели в сторону. Руки за головой. Выполняем подъем корпуса. 2, 3. Ложимся на мячик и отдыхаем. Также стоим на коленочках. Стопы вместе, колени врозь. Садимся на пяточки и откатываем мячик вперед. Всем спасибо. На этом комплекс упражнений для укрепления мышц брюшного пресса закончился. Желаю вам бодрого утра, доброго дня и здоровья вместе с санаторием «Чувашия Курорт». Ирпе ирех вӑраннӑ-вӑранман тӗрлевшӗ хускану туни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Кӑна ӑнӑҫлӑ, лайӑх ирттерме ҫав тери пулӑшать. Ҫапла вӗт, хисеплӗ куракансем, пурне те ырӑ ир сунатӑп тепӗр хутченех. Эпӗ Ольга Элиме. Паян эпир хӗллехи тапхӑр пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Ҫак асамлӑ вӑхӑта кӑмӑлламан ҫын та ҫук пулӗ. Хӗлле вӑл пултарулӑха аталантармалли вӑхӑт пулса тӑрать тен, шӑпах хӗлле ҫитсессӗн сиртен кам та пулин хӑйӗн чунӗнче ҫӗнӗ пултарулӑх уҫрӗ. Тен, сӑвӑсем шӑрҫалас ӑсталӑха туптаса пыратӑр эсир, тен, пӗр-пӗр тӗрлӗ сӑнӳкерчӗксем калӑплас, ӑсталас енӗпе аталанас тӗллевлӗ ҫак хӗлле. Ырӑ самантсем кӑна илсе килтӗрччӗ ӗнтӗ. Эсир вара хӗллене мӗн-ма кӑмӑллатӑр? Ҫапларах ыйту янӑрать пирӗн ушкӑнра Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра. Пирӗн пата кунта акӑ ҫырса яракансем те тупӑнчӗҫ. Паллаштарам-ха, Ирина Николаева ӑсатнӑ шухӑш. Ырӑ ир пултӑр пурне те, пур итлекене те пысӑк салам. Хӗллехи кунсем питӗ асамлӑ, илӗртет лапка-лапка юр ҫуни, юмахри пек туйӑнать ҫанталӑк. Асӑма килет тӑвайккинчен ярӑнни тесе пӗлтернӗ. Чӑнах та, Ирина, сирӗнпе килӗшмесӗр пултараймастӑп. Хӗллехи кунсем чӑнах та илӗртеҫҫӗ. Кӑпӑшка юр ҫунӑ вӑхӑтра урамран кӗрес те килмест ҫак илемпе. Татах та нумай киленсе ҫӳрес килет ҫапла вӗт-ха. Унсӑр пуҫне тӑвайккинчен ярӑнни, ачасемпе выляса кулни асӑма килет тесе палӑртса хӑварнӑ. Ача чухне эпир ҫак хӗллехи тапхӑрта уйрӑмах урамран кӗме те пӗлмен. Йӗп-йӗпе пуличчен тӑвайккинчен ярӑннӑ. Ҫапла вӗт вылянӑ, кулнӑ. Юрӑ кӗлеткисем ӑсталаса вӑхӑта ҫав тери хаваслӑ ирттернӗ. Ача чухне кӑна мар-ха, халӗ те эпир ҫитӗнсе ҫитнӗ пулсассӑн та хамӑрӑн ачасемпе пӗрле е ҫемьепе пӗрле пуҫтарӑнса канмалли кунсенче вӑхӑта ҫакӑн пек хаваслӑ йӗлтӗрпе конькипе ярӑнса, юрпа пемелле выляса, тӑвайккинчен ярӑнса ирттерме тӑрӑшатпӑр та. Хӗлле вӑл ҫавӑн пекех юрату тапхӑрӗ. Хӗллехи тапхӑрта юрату туйӑмӗ те урӑхларах ҫунма тытӑнать пирӗн чунра. Вӑл татах та ытларах вут-ҫулӑмпа хӗмленнӗн туйӑнать. Юратнӑ ҫынпа урамра утса пынӑ чухне те лайӑх, кӑмӑллӑ туйӑмсем сырса илеҫҫӗ. Юратнӑ савнӑ ҫыннӑн аллисене вӗрсе ӑшӑтас килет ҫапла вӗт. Йӑпшӑнса хамӑра телейлӗ туяс килет. Шӑпах ҫутӑ телей сунатӑп пурне те. Ҫак хӗлле сирӗн пурнӑҫа савӑк самантсемпе пуянлаттӑр, туссем. Юратура, ҫемьере, ӗҫре паян пире мӗн кӗтет-ха, мӗн калаҫҫӗ кун пирки ҫӑлтӑрсем? Гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем. Ӗҫре те, килте те темлӗ ыйтакан ӗҫсем пуҫтарӑнса кайнӑ. Паян сире нимӗн те хӑратмӗ. Вӑй-хал ҫӑлкуҫ пек тапнӑран эсир пур ыйтӑва та вӑхӑтра татса паратӑр. Вӑкӑрсем. Кирек епле ыйтура та тимлӗ пулмалла. Кашни вак-тӗвеке шута илмелле. Унсӑрӑн пысӑк йӑнӑш тӑвас хӑрушлӑх пур. Йӗкӗрешсем. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем ӑнса пырӗҫ. Эсир пуҫарнӑ кирек мӗнле проект та ҫитӗнӳсем патне илсе ҫитерӗ. Хушма тупӑш та тума май парӗ. Раксем. Пӗр-пӗр лару-тӑрӑва хӑвӑра кирлӗ пек улӑштарма май килмесен ҫӑлтӑрсем сире кунпа ҫырлахма сӗнеҫҫӗ. Ан кулянӑр, ҫитес вӑхӑтра пӗтӗмпех йӗркеленӗ. Арӑслансем. Кун каҫа таҫта та ҫитмелле, темӗн те тумалла пулӗ. Васкакан вакка сикет. Асӑрханӑр, ытлашши хыпалансан пӑтӑрмаха лекме пултаратӑр. Хӗрсем. Ыттисемпе харкашса тӗрӗслӗх ҫӗнсе илеймӗр, ҫавӑнпа та паян хӑвӑра алӑра тытӑр. Тарасасем. Тунӑ ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса лӑпланмалли тапхӑр мар. Шӑпа парнелекен ӑнӑҫлӑ самантсемпе усӑ курӑр, тӗллевсене пурнӑҫа кӗртӗр. Скорпионсем. Кун каҫа вӑй-хал самай чакнине туйма пултаратӑр. Ҫавӑнпа та пысӑк ӗҫсене пуҫӑнмасан вырӑнлӑрах пулӗ. Ухӑҫӑсем. Сахалрах калаҫӑр та нумайрах итлӗр. Паян ыттисен шухӑшӗсене тимлӗр. Малашлӑхра вӗсем сире пулӑшу кӳрӗҫ. Тукачакисем. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫлама кӑмӑл ҫук. Паянхи кун ниҫта та васкатмасть. Хӑюллӑнах ыйтусене тепӗр куна хӑварма пултаратӑр. Шывтӑкансем. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе ыттисене явӑҫтармасан лайӑхрах. Асра тытӑр, хӑвӑр тӗллӗн пурнӑҫланӑ ӗҫсем кӑна сире ҫитӗнӳ тума пулӑшӗҫ. Пулӑсем. Телей тени укҫара мар. Ҫӑлтӑрсем сире куна ҫак каларӑша тӗпе хурса ирттерме сӗнеҫҫӗ. Хапсӑну туйӑмӗ ырри патне илсе ҫитермӗ. Тунти кун вӑл йывӑр кун тесе калаҫҫӗ те, анчах та хисеплӗ тус-юлташӑмӑрсем, сирӗншӗн вӑл пӗрре те йывӑр ан пултӑрччӗ. Урамра асамлӑ хӗлле хуҫаланать пирӗн, чун-чӗре те, паллах, савӑнать, хӗпӗртет. Ача пек савӑнатпӑр эпир асамлӑ ытарайми хӗлле ҫитсессӗн. Хӗлле вӑл пурнӑҫа улӑштармалли тапхӑр пулса тӑрать, уйрӑмах ӗнтӗ Ҫӗнӗ ҫул умӗн эпир хамӑр пурнӑҫа пӗтӗмӗшле тишкерме пуҫлатпӑр. Мӗн пулса иртнӗ лайӑххи, мӗн пулса иртнӗ япӑххи, япӑххинчен хӑтӑлса лайӑххине чунра упраса хӑварма тӑрӑшатпӑр ҫапла вӗт-ха. Тата ӗнтӗ тепӗр ҫул мӗнле ӗмӗтсене, мӗнле тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсен лайӑхрах пулӗ. Тата ӗнтӗ пурнӑҫа мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем кӗртсессӗн пирӗн пурнӑҫ лайӑх еннелле улшӑнӗ. Ҫакӑн пирки пӗтӗмӗшле эпир шухӑша путма тытӑнатпӑр. Хӗлле сывлӑш таса, уяв ҫывхарать татах та кӑмӑллӑрах, лайӑхрах туйма тытӑнатпӑр эпир хамӑра уяв ҫывхарнӑ май. Хӗлле вӑл ҫавӑн пекех юратнӑ ҫынсемпе пӗрле пуҫтарӑнса тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланмалли тапхӑр пулса тӑрать. Тата ӗнтӗ, паллах, ҫӗнӗ рецептсемпе паллашмалли ҫав тери лайӑх, ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Эппин, паллашатпӑр. Яланхиллех ир пулсан кӑларӑмра ҫӗнӗ рецептсемпе. Паян эпир пицца пӗҫерме вӗренӗпӗр. Сегодня в нашей программе итальянская кухня. Итальянская кухня признана не только одной из лучших в мире, но и одной из самых модных в настоящее время. И это неудивительно. Она отличается большим разнообразием продуктов и приправ. В ней используются овощи, морепродукты, говядина и нежирная свинина, птицы, фрукты и ягоды, сыр, бобовые и рис. Национальным блюдом итальянцев считаются макароны или паста. Не менее популярны пицца, ризотто, лазанья, равиоли и тортеллини. Из десертов тирамису и забайоны. Свежие продукты Средиземноморского региона отличают оригинальную итальянскую кухню от попыток ее имитации во всем мире. Итак, приступим к третьему блюду, к итальянской пицце. Алексей вот уже приготовил тесто, сейчас раскатывает уже лепешечку, я так понимаю. Дальше слово Алексею, что мы делаем? Раскатываем тесто. А тесто какое должно быть? То есть состав теста, он обычный или какой-то? Дрожжевое тесто а? с оливковым маслом. Mm. На основе оливкового масла. Ну, понятно, что итальянская кухня, поэтому оливковое масло. Можете пока томаты черри нарезать пополам. Итак, мы на наш раскатанный блин намазываем сверху томатный, томатный соус, который мы использовали при приготовлении пасты. То есть приготовить можно один соус, да. из него можно делать два блюда. Замечательно. Итальянский сыр, моцарелла. А, то есть вот особенность Да, здесь смесь моцареллы и пармезана. Бекон, слайсы бекона вкладываем. Дальше томаты. Делаем это все максимально быстро, чтобы тесто не размякло. Немножко, опять же, сыра. Чем больше сыра, тем лучше, я так понимаю. И маслины. Маслинки. Почему не оливки, почему маслины? Можно и оливки. Можно и оливки? Да. Алексей возвращается с готовой пиццей. Ух ты, какая красота получилась. Аромат какой. М-м. Все, готово? Петрушку нужно нарвать прямо сюда. Прям порвать? Да. Пицца по-итальянски. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Хисеплӗ тӑвансем, ырӑ ир сунатӑп пурне те эпӗ Ольга Элиме, ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ. Паянхи илемлӗ кун вара мӗнпе палӑрса тӑрать-ши? Мӗнле уявсене паллӑ тӑваҫҫӗ? Халех паллашатпӑр. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче хӑйсен уявне Пӗтӗм тӗнчери компьютер графикӗсем тата дизайнерсем уявлаҫҫӗ. Ку уяв официаллӑ шутланмасть пулин те ҫулсеренех анлӑ сарӑлсах пырать. Паян халӑхсем хушшинче сусӑрсен кунӗ шутланать. Раҫҫейре юристсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене ӑшшӑн саламлатпӑр. Ӑнӑҫу тата вӑй-хӑват сунатпӑр, йывӑр мар. Ҫак ҫӑмӑл мар ӗҫре, йывӑр ӗҫре. 2014 ҫултан пуҫласа пирӗн ҫӗршывра Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ ятсӑр салтак кунӗ шутланса тӑрать. Паян СМС ҫыру ҫуралнӑ кунӗ 1992 ҫулта пӗрремӗш СМС ҫырӑва Нейл Папорт инженер компьютертан карас телефонӗ ҫине пӗрремӗш хутчен ӑсатнӑ. Халӑх календарӗпе вара паян сӑваплӑ Прокол кунӗ. Ӗлӗк ҫак кун ҫанталӑка сӑнанӑ. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче юр ҫусассӑн ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫанталӑк ҫумӑрлӑ пуласса пӗлтернӗ. Хӑйсен менелникӗсене паян Александр, Алексей, Анатолий, Анна, Арсений, Василий, Владимир, Григорий, Иван, Николай, Прокол, Татьяна ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене уявпа яланхиллех ӑшшӑн саламлатпӑр. Сиртен те саламсем ҫитеҫҫӗ, ку савӑнтарать, туссем. Кашни ир, ир пулсан кӑларӑмра эпир сирӗн юратнӑ ҫыннӑрсене тӳрӗ эфирта саламлама пултаратпӑр уяв ячӗпе. Ҫавӑнпа та эсир ӑсатӑр, ҫырса ярӑр, паллаштарӑпӑр эпир. Ман шутпа ку кирек камшӑн та ҫав тери лайӑх парне пулӗ. Лана Солнцева пирӗн пата ҫапларах салам ӑсатнӑ. Аннене Вера Павловнӑна тата Тимоша ывӑла хӗрӳллӗ, ӑшӑ, пысӑк салам тет. Вера Павловна хӗрӳллӗ салам сире, Тимоша пысӑк-пысӑк салам вӗҫтерет пӗр-пӗрин патне те, Лана сире те, паллах ӗнтӗ, хӗрӳллӗ ӑшӑ салам пултӑр. Туссем, эсир ҫырса ярӑр, енчен те саламлас тетӗр пулсан хаклӑ ҫыннӑрсене халь ӗнтӗ эпир. Кӗске тӑхтав тунӑ хыҫҫӑн яланхиллех хӑнапа кӑмӑллӑ калаҫу пуҫарӑпӑр. Пирӗн патра паян хӑнара пултаруллӑ юрӑҫ, ҫамрӑк юрӑҫ пулӗ. Эсир ӑна паллатӑр, мӗн-ма тесессӗн вӑл пӗлтӗр ротаци проекта хутшӑннӑ яш каччӑ. Паянхи кун та вӑл халӑха хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Ҫавӑн пекех вӑл ҫав тери ӑста купӑсҫӑ. Купӑс каласа та ир пулсан кӑларӑмра паян савӑнтарӗ вӑл. Кирилл Рыбаков пулӗ пирӗн патра паян хӑнара. Ҫавӑнпа та ыйтусем пулсан ӑсатӑр, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана юратрӑм эпӗ пӗрре курса. Мӗн пулчӗ-ха тусӑм ҫын сана? Ҫунтаратӑн эсӗ манӑн чунӑма. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе. Куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана, чӗререн эпӗ пӗрре савса, каҫаратӑп ӗнтӗ халь сана, тытайманшӑн хӑвӑн сӑмахна. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Савниҫӗм, савни, савниҫӗм сана, парнелетӗп эпӗ ҫакӑ юрра, асӑнмалӑх пултӑр сана ҫакӑ юрӑ ӗмӗрлӗх савса. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхатӑн ачаш куҫсемпе, куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ чухне, ман ҫине пӑхаттӑн ачаш куҫсемпе. Куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. Ах, мӗнле хитреччӗ эсӗ ун чухне, ман ҫине пӑхаттӑн ачаш куҫсемпе. Куҫ умне тухатчӗ санӑн йӑл куллу, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху, чӗрене ҫуратчӗ ӑшӑ сӑмаху. юра. Тӑван юра. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта хаклӑ кураканӑмӑрсем тепӗр хутченех пурне те ырӑ ир сунатӑп эпӗ Ольга Элиме. Халь ӗнтӗ яланхи пекех хӑнапа та паллаштарма вӑхӑт ҫитрӗ эпӗ хавас унпа сире паллаштарма. Малтанах каласа хӑвартӑм пирӗн патра ҫав тери пултаруллӑ, ӑста купӑсҫӑ, ҫамрӑк яш каччӑ. Тӑван юрӑ музыка премине хутшӑнакан Кирилл Рыбаков. Кирилл, ырӑ ир пултӑр, сывлӑх сунатӑп сана. Ырӑ ир пурне те, салам пурне те. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑн килсе ҫитрӗм пирӗн пата паян? Паянхи кун сӗре аван кун, мӗнле тесен паян кунта сирӗнпе пӗрле пурне те ырӑ ир кӑларӑмра вӑрататӑп купӑспа, кантӑспа. Ҫапла эсӗ паян хӑвӑн тусупа килнӗ. Пирӗн куракансене хӑвӑн илемлӗ сассупа купӑс каласа савӑнтарӑн-ха эсӗ паян ҫапла вӗт-ха. Паллах, савӑнтаратӑп. Малтанах санпа эпир ҫывӑхрах паллашар-ха. Кирилл Рыбакова эсир туссем, паллах, ротаци музыка проекчӗпе те пӗлетӗр. Вӑл пирӗн пӗлтӗр иртрӗ. Ҫав тери лайӑх иртсе кайрӗ тесе ҫирӗплетсех калама пултаратпӑр. Унта шӑпах Кирилл Рыбаков хутшӑннӑ. Халӗ ӗнтӗ тӑван юрӑ музыка премине хутшӑнатӑн эсӗ. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ пултаруллӑ яш каччӑ-ха эсӗ? Эп ҫуралса ӳснӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Шуршӑл ялӗнче, Паттӑр Шуршӑл ялӗнче, мӗншӗн тесен унта пирӗн космонавт ҫуралнӑ Андриян Григорьевич Николаев. Паллах, унтан. Пултаруллӑ ҫынсем тухакан ҫӗрте ӳснӗ эсӗ. Паллах, ӳснӗ. Мӗншӗн юрӑ-кӗвӗ тӗнчине суйласа илес терӗн-ха? Мӗншӗн тесен вӑл ман валли чи ҫывӑх. Ҫав тери вӑл чуна уҫтарать. Ҫав тери кӑмӑллӑ юрӑсем. Енчен те халӑх юрӑсене итлесен, унта ҫав тери тарӑн шухӑш. Эппин, ҫак халӑх юррисене итлесе ӳснӗ эсӗ. Паллах, пӗчӗкрен. Паллах. Санӑн ҫемьере вара кам та пулин юрлать-и? Ҫук, эп кӑна. Эс кӑна. Ыттисем вара мӗнлерех йышӑнчӗҫ ку хыпара? Эпӗ юрлама пуҫлатӑп текен хыпара. Е купӑс калама тытӑннине курсассӑн, илтсессӗн. Вӗсем хаваслӑ йышӑнчӗҫ. Санпа пӗрле вара юрлаҫҫӗ-и? Кӗре-кӗре. Ҫук, паллах, юрламаҫҫӗ. Вӗсем юрлама юратмаҫҫӗ. Юратмаҫҫӗ. Халӑх юррисене итлесе ӳснӗ тесе каласа хӑвартӑн ӗнтӗ эсӗ. Хальхи вӑхӑтра вара мӗнле юрӑсем сана тыткӑнлаҫҫӗ? Паллах, ҫавсем, халӑх юрӑсем, мӗн илсессӗн тӗпре каласа хӑварап, унта тарӑн шухӑш. Вӑл ӑна итлемелле ҫав юрра. Ҫав шухӑша пӗлсессӗн ҫав юрӑ темле ҫав пек ҫывӑх юрӑ пулать. Халӑх юррисенчен вара хӑшӗ сана ытларах тыткӑнлать? Мӗнле юрӑ? Чи юратнӑ юрӑ пур пулӗ? Такмаксем кӑнаҫ. Такмаксене кӑмӑллатӑн. Купӑс калама кам вӗрентнӗ-ха сана? Мӗн ачаранах пирӗн ялта купӑс пулнӑ ӗнтӗ. Вӑл лайӑх каламан. Мехӗ те ҫурӑлса кайнӑ ун, кнопкисем те темле ҫав пек ватӑлнӑ темелле ӗнтӗ. Вара унта кӑштик мунчара турткаласа ларнӑ чухне ман ҫав пек туйӑм ӗнтӗ ҫуралчӗ. Ман купӑспа калас килет тесе. Вара эп тӑххӑмӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн кӗтӗм вӗренме музыка училищине. Вара ҫавӑнта эп илтӗм купӑс инструмент. Унта кашнинче параҫ уйрӑм инструмент вӗренмелле тӑватӑ ҫул. Эп суйларӑм купӑса. Эппин ятарласа пӗлӳ пухма кайнӑ эсӗ? Паллах. Паллах. Хӑвӑн ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе? Паллах, да. Аха, мӗн ачаран миҫемӗш класра вара ҫавӑнта вӗренме кайӑп тесе хӑвна валли йышӑну турӑн-ха эсӗ? Е вӑл сан пуҫламӑш классенче вӗреннӗ чухнех ҫуралнӑ ку шухӑш? Тӗрӗссипе каласан, сцена ҫине тухма мӗн ачаранах ман тухас килетчӗ ӗнтӗ сцена ҫине. Вара шкулта та юрласа ҫӳреттӗмччӗ конкурссене е шкулти программӑсенче ҫавӑн пек мероприятисенче. Вара пӗр ҫиччӗмӗш, саккӑмӗш классенче пуль ман каяс килетчӗ ҫав тери театр енӗпе. Паллах, Шупашкара килнӗ, Сеспель остановкинче анса юлнӑ. Театрне иртсе кайнӑ, паллах, малтан пулнӑ кинотеатр, хальхи вӑл театр. Вара пӑха тӑрать ҫав тери пысӑк та мӑнаҫлӑ здани тӑрать. Ҫырнӑ музыкальное училище. Вара кӗрсе пӑхас терӗмӗр. Кӗрсе пӑхрӑм вара тӑватӑ ҫул. Тӑватӑ ҫул ҫавӑнта вӗренсе тухрӑм. Нумай пӗлӳ илтӗм хама валли. Сӗре нумай. Халӗ пултарулӑха туптатӑн кунран-кун. Туптатӑп паллах. Халӗ ӗнтӗ пирӗн куракансене мана савӑнтар-ха купӑс каласа, юрласа эпир ҫав тери хавас. Савӑнтара. Суккӑр мар, чӑлах мар, такӑнмасӑр ӳкес мар, суккӑр мар, чӑлах мар, такӑнмасӑр ӳкес мар, ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе. Ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе ватӑлмасӑр вилес мар. Эй, тусӑм, яра бар, пушмакра мӑткӑларса, эй, тусӑм, яра бар, пушмакра мӑткӑларса, куракансем пӑхса тӑрччӗҫ чунӗсене ҫунтарса, куракансем пӑхса тӑрччӗҫ чунӗсене ҫунтарса. Ах, мотор, мӗн тери илемлӗ. Алӑ ҫупатӑп эпӗ те, пирӗн куракансем те паллах алӑ ҫупаҫҫӗ пулӗ ҫак самантра. Чӑнах та ҫав тери пултаруллӑ. Ку юрӑпа эсӗ, Кирилл, шӑпах ротаци музыка проектӗнче юрларӑн. Ҫапла вӗт-ха пӗтӗмлетӳ концертӗнче Ирина Ивановӑпа. Ҫак ротаци проект пирки ыйтас пулсассӑн, мӗн пачӗ сана ҫак проект? Мӗнле те пулин улшӑнчӗ-и санӑн пурнӑҫ? Паллах, ҫав тери пурнӑҫ ротаци хыҫҫӑн улмашӑнса карӗ. Мӗнле тесен ҫынсем курчӗҫ, концертсене чӗнме тытӑнчӗҫ. Паллах, хам юрӑсене ҫырма тытӑнтӑм. Мӗнле калас ӗнтӗ, купӑспа нумайтарах ҫавӑн пек халӑха савӑнтарма тытӑнтӑм эп ӗнтӗ. Вара пире ротаци проект проектра ӗнтӗ мӗн пачӗ сӗнӳ сцена ҫинче сцена ҫинче мӗнле хама тытмаллине. Пире унта нумай-нумай мастер-классем ирттерсе пачӗҫ. Ӑна палӑртса хӑварас килет салон красотинче. Унта мӗнле саланмалла темӑскер. Ҫавӑ вӑйлӑччӗ. Эппин усӑллӑ пулнӑ, ҫапла вӗт? Усӑллӑ, паллах, усӑллӑ. Эпир савӑнатпӑр куншӑн, паллах ӗнтӗ халӗ сана тӑтӑшах ӗнтӗ тӗрлӗ концертра курма пулать. Алексей Шадриковӑн концерчӗсенче те хутшӑнатӑн, пӗрре мар курнӑ сана, савӑнтаратӑн халӑха эсӗ. Ялсем тӑрӑх та ҫӳретӗр эсир, ҫапла вӗт-ха концертсемпе. Унта вара халӑх мӗнлерех йышӑнать сана? Палласа илеҫҫӗ-и? Ротаци проектра паллах ӗнтӗ курнӑ. Сана пӗлеҫҫӗ. Ротаци хыҫҫӑн эпир Алексей Шадриковпа мӗнле калас ӗнтӗ, вӑл мана чӗнчӗ хӑйӗн командине, кайран ӗнтӗ эпир тытӑнтӑмӑр ҫӳреме концертсемпе. Чи малтан халӑх мана йышӑнма тытӑнчӗ аван. Мӗншӗн тесен купӑспа тухакан ҫынна халӑх вӑл юратать. Урӑхларах Урӑхларах. Паллах вӗт-ха сцена ҫине артистсем тухаҫ. Кашнин хӑйӗн образ темелле ӗнтӗ. Ман образ вӑл купӑспа. Вот ҫавӑнпа та ну, халӑх лайӑх йышӑнма тесе калама пултаратӑп. Эппин, чӑваш эстрадинче эсӗ хӑвна купӑссӑр пачах курмастӑн. Паллах, курмас. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, хисеплӗ куракансем, тепӗр хутченех аса илтерер-ха. Кирилл Рыбаков пирӗн патра паян хӑнара пӗлтӗр вӑл ротаци музыка проектӗнче хутшӑннӑччӗ. Аса илер-ха, вӑл мӗнлерех хӑйӗн пултарулӑхӗпе концертра илемлӗ уяв каҫӗнче савӑнтарнӑ, халех курса киленетпӗр. Суккӑр мар, чӑлах мар, такӑнмасӑр ӳкес мар, суккӑр мар, чӑлах мар, такӑнмасӑр ӳкес мар, ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе ватӑлмасӑр вилес мар, ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе ватӑлмасӑр вилес мар. Сӑра сӑкки сарлака, нумай сӑра кирлӗ мар. Сӑра сӑкки сарлака, нумай сӑра кирлӗ мар. Эпир кунта хӑнара, сире ҫывӑх пулнӑран. Эпир кунта хӑнара, сире ҫывӑх пулнӑран. Эй, тусӑм, яра пар, пушмакран вутка ларса. Эй, тусӑм, яра пар, пушмакран вутка ларса. Кураймансем пӑхса тӑрчӗҫ чунӗсене ҫунтарса. Кураймансем пӑхса тӑрчӗҫ чунӗсене ҫунтарса. Ташламашкӑн купӑспа атӑ кирлӗччӗ мана, ташламашкӑн купӑспа атӑ кирлӗччӗ мана. Хыт кукар ман упӑшка, илсе пачӗ ҫӑпата, хыт кукар ман упӑшка, илсе пачӗ ҫӑпата. Ҫӑпата, ҫӑпата, пит лайӑх-ҫке урара, ҫӑпата, ҫӑпата, пит лайӑх-ҫке урара, ҫӑпата пӑр-та-пӑртатса, пит лайӑх-ҫке ташлама, ҫӑпата пӑр-та-пӑртатса, пит лайӑх-ҫке ташлама. Шывара, ҫумӑр ҫӑвать шывара, ши-ши шывара, ҫумӑр ҫӑвать шывара. Эпир кунта ташланишӗн намӑс пулать шывара. Эпир кунта ташланишӗн намӑс пулать шывара. Суккӑр мар, чӑлах мар, такӑнмасӑр ӳкес мар. Суккӑр мар, чӑлах мар, такӑнмасӑр ӳкес мар. Ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе ватӑлмасӑр вилес мар. Ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе ватӑлмасӑр вилес мар. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Ротаци музыка проектӗнче хутшӑннӑ пултаруллӑ яш каччӑ Кирилл Рыбаков пирӗн патра хӑнара хисеплӗ телекуравҫӑсем. Хальхи вӑхӑта илес пулсан вара Кирилл Рыбаков илемлӗ юрӑпа Тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнать. Кирилл, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх эсӗ тата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ театрта та вӑй хуратӑн. Унта вара мӗнле майпа ҫитрӗн эсӗ? Паллах, хамӑн туртӑм пулнӑ ман театр. Каласа хӑвартӑн, театрта та выляма кӑмӑллаттӑн тесе, ӗмӗтленнӗ тесе. Ӗмӗтленнӗ. Вара ҫав тери мана ыйтса пӗлес килетчӗ. Манӑн та ӗҫлеме юратчӗ тесе е вӗренмелӗх кӑна. Вара кӗрсе кӗтӗм калаҫма, мана илчӗҫ. Тӳрех. Тӳрех илчӗҫ мана. Купӑспа каласа патӑм та. Паллах, малтан та вӗт-ха вӗсем итлемелле, юрланине, унта пьеса каласа памалла. Ҫавсене веҫ тухрӑм. Вара шутласа-шутласа мана илчӗҫ. Тӗлӗнмелле. Хӑвӑрт кӗрсе кайма пултарнӑ эсӗ унта. Санӑн икӗ ӗмӗт пурнӑҫа кӗчӗҫ тесе калама пултаратпӑр эпир ҫапла вӗт-ха. Хальлӗхе калама пултаратпӑр. Юрӑ-кӗвӗ енчен те аталанса пыратӑн. Унсӑр пуҫне артист та эсӗ эппин мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрсе пырать санӑн. Мӗнле рольсем вара сана ҫывӑх хӑвна? Тӗрӗссипе каласан, хальлӗхе пӗлместӗп. Мӗншӗн тесен театра кӗни икӗ уйӑх кӑна. Вара хама малтан ман тӗрӗслемелле. Мӗнле мана роль каять-ши? Паянхи куна вара мӗнле рольсенче вылярӑн? Паянхи кунта эп массовкӑра кӑна. Ага, ну пурпӗрех. Малашлӑхра. Малашлӑхра мӗн тесен икӗ уйӑх кӑна иртрӗ. Хӑвна вара кӑмӑла каять пулӗ. Хама аван. Аван туятӑн. Аван туятӑп. Сцена ҫинче юрласси, сцена ҫинче пӗр-пӗр сӑнар калӑпласси. Хӑшӗ хӑвна ытларах кӑмӑла каять? Тӗрӗссипе каласан сӑнар. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑнта мӗнпур чунна хуҫатӑн, мӗнпур туйӑмсене кӑларатӑн сцена ҫине. И ҫавӑн пек пур последствий темелле мар ӗнтӗ ӑна. Сцена ошибок не прощает. Ҫавӑнпа та хӑҫан сцена ҫинче вылян, веҫ вӗрентерген килмелле, рольне хӑвӑн Йӑнӑш тума юрамасть. Вӑл тӳрех курӑнать. Тӳрех. Мӗн тесессӗн куракансем кураҫ. Ҫавӑн пекех сӑнара чун памалла. Чӑн малтанах ӑна халӑх патне илсе ҫитерес тесессӗн паллах ӗнтӗ. Юрӑсене вара эсӗ хӑв та ҫыратӑн-и? Хӑвӑн? Хальлӗхе ҫырма тытӑнтӑм хамӑн юрӑсене. Миҫе юрӑ вара санӑн халь паянхи куна? Паянхи куна ҫыртарнӑ икӗ юрӑ. Вӑл, паллах, Чиперук. Тогда тата Эскалаттӑн. Эскалаттӑн кӗви ман, сӑви, паллах, хальлӗхе манса кайрӑм-ха. Кӗвви санӑн? Кӗвви манӑн. Кӗвви купӑспа ҫыртӑм. А Чиперукне сӑмаххисене Валерий Раштав ҫырса пачӗ. Пире Димӑпа. Ак шӑпах Чиперук юрӑпа Дмитрий Лукьянов тата Кирилл Рыбаков пирӗн тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнаҫҫӗ те. Ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт номинацие ҫӗнсе илессишӗн тупӑшаҫҫӗ хисеплӗ куракансем. Килсе курӑр уява, кам ҫӗнтерӗ ҫак номинацинче. Пӗлӗпӗр паллах, сасӑлама та паллах пултаратӑр. Ҫак юрӑ пирки тӗплӗнрех каласа кӑтарт-ха, Кирилл. Дмитрий Лукьяновпа мӗнле майпа эсир юрӑ хайлас терӗр? Паллах, ротацинче эпир паллашнӑ Димӑпа. Вӑхӑт иртнӗ майӑн пирӗн соцсеть Инстаграм пур. Ҫавӑнта эпир кӗске кӑна роликсем кӑларма тытӑнтӑмӑр, шӳтлӗк роликсене. Ҫавӑнта эпир унпа туслашрӑмӑр. Вара мӗншӗн кунта Шупашкарта хамӑн квартира ҫук, тытӑнтӑмӑр пӗрле снимать тума Димӑпа. Вара пӗр-пӗр кун ҫавӑн пек Дима калать, ман кӗвӗ пур тет. Итлесе пӑхар-ха те вара, пур тесе. Итлерӗмӗр, Дима калать, чим-ха теп, манӑн теп, сӑмахӗсем пур теп, мана валли раштав ҫырса панӑччӗ. Вара ҫав сӑмахӗсене лартрӑмӑр та илемлӗ пулчӗ. Вара Дима каларӗ, куна тет ҫыртармалла терӗ. Тепӗр куннех кайрӑмӑр ҫыртарма. Паллах, юрӑ аван пулчӗ, эп тесе шутлатӑп. Аван пулчӗ, эпӗ те ҫаплах шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн радио итлекенсем те пирӗн ҫав тери кӑмӑллӑ йышӑнчӗҫ ку юрра. Ахальтен мар вӑл тӑван юрӑ музыка премийӗнче хутшӑнать. Халӑх ыйтать, халӑх кӑмӑллать. Яланах тӳрӗ эфирта янраттарма ыйтса ярать. Маттурсем тесе калатӑп, ӑнӑҫусем сунатӑп сире ҫак юрӑпа сирӗн ҫӗнтермелле пултӑрччӗ. Сцена ҫыннин пултаруллӑ юрӑҫӑн мӗнле пулмалла тесе шутлатӑн эсӗ? Мӗнле енсемпе палӑрмалла? Вырӑсла каласан, нужно быть собранным, нужно быть серьезным, ну, кӑштах кулмалла. Унсӑрӑн пурнӑҫ каймасть. Хӑш-пӗр самантсене шӳте ҫавӑрмалла. Тӗрӗс, тӗрӗс. Сцена ҫинче те, театрта та ҫавӑн пекех ҫав сӗнӳсемпе пӗрле пулмалла. Мӗн тесен театр вӑл урӑх пурнӑҫ. Капла концерта ҫӳрени вӑл хӑйне евӗрлӗ, мӗн калас, ҫав тери пурнӑҫ. А театрта эпир пурӑнатпӑр. Эпир Унта вара пач урӑх туйӑмсем хуҫаланаҫҫӗ. Чӑнах та ҫапла пулӗ, килӗшетӗп санпа. Мӗн вӑл саншӑн, Кирилл, ӑнӑҫу? Мӗнле ҫитӗнӳ тусассӑн эсӗ пурнӑҫра акӑ, тинех эпӗ ҫитрӗм, хам тӗллев патне тесе калама пултарӑн? Паллах, пирӗн пурнӑҫра арҫынсен виҫӗ пурнӑҫ. Виҫӗ ӗҫ тумалла. Виҫӗ ӗҫ тумалла. Чи малти вӑл ҫурт тум, а, вӑл чи малти йывӑҫ лартмалла, ҫурт тумалла, кайран ҫемье ҫавӑрса ача ҫуратмалла. Ҫуратмалла мар ӗнтӗ? Ҫитӗнтермелле. Ҫитӗн, да. Сана манса карӑм. Пӗтӗмпех пурнӑҫланӗ ман шутпа сан ҫак пурнӑҫра ҫутӑ малашлӑх. Ҫак юрӑсем хайлатӑн эсӗ пӗрремӗш итлекен хак паракан вара кам пулса тӑрать санӑн пурнӑҫра? Тус-юлташӗ вӑл, юратнӑ чиперуки вӑл, кам пулса тӑрать санӑн? Акӑ эсӗ кӗвӗлетӗп хӑв тесе каласа хӑвартӑн. Кама итлеттеретӗн малтанах? Паллах, хамӑн чиперукне, кайран аннене, кайран интернетра пурте пӗлеҫ. Интернета вырнаҫтаратӑн. Тата чиперукӑн аннене. Вӗсем виҫӗ ҫын камана улталамасӑр тӗрӗссине калама тӗрӗссине калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп вӗсенчен малтан ыйтатӑп. Камран тӗслӗх илсе пурӑнатӑн эсӗ? Пур-и санӑн тӗслӗх илмелли ҫын чӑваш эстрадинче е Раҫҫей эстрадинче калӑпӑр? Чӑваш эстрадинче пур пӗр ҫын. Вӑл Шадриков Алексей Валерьевич. Ҫавӑнпа та вӑл ман валли ҫавӑн пек ҫын, на кого можно положиться. Ҫавӑнпа та. Ахальтен мар эсӗ унӑн концерчӗсенче хутшӑнатӑн, унпа пӗрле ҫӳретӗн. Паллах. Халӑха савӑнтарас тӗллевпе. Пирӗн халӗ Кирилл Ҫӗнӗ ҫул та ҫывхарать ӗнтӗ нумай та юлмарӗ. Ҫитес ҫул вара хӑвӑн ума мӗнле тӗллевсем лартатӑн? Ҫитес ҫулта плансем нумай. Ҫавӑнпа та ӗҫлемелле. Хамӑн плансене калас килмест, мӗнле тесен хальлӗхе вӗсем пурнӑҫланман. Хӑҫан пурнӑҫланаҫҫӗ, ҫавӑн чухне сирӗн патне чупса килсе мана эфира кӑларӑр-ха тархасшӑн тесе веҫ каласа паратӑп. Сан малашлӑх ман шутпа питӗ пысӑк, ҫутӑ пулӗ. Юратнӑ юрӑ? Алексей Шадриков «Санбала». Юратнӑ кинофильм? Мы из будущего. Интернет уҫлӑхӗнче ытларах мӗнпе кӑсӑкланатӑн? Кӗске кӑна роликсемпе. Мӗн сана пурнӑҫра хавхалантарать? Ҫумра чиперук. Санӑн ҫитменлӗх? Ҫывӑрма юрататӑп. Санӑн чи вӑйлӑ ен? Хамӑн ҫыврас, мӗне калас-ха? Ҫывӑрас килет пулсан та пурпӗрех. Варанатӑп та килетӗп эфира. Маттур. Кирилл, пирӗн пӗчӗккӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та тепӗр хутченех пирӗн куракансене савӑнтарсамӑр илемлӗ юрӑпа, илемлӗ юрӑ кӗвӗпе. Ҫуркунне пӗр пултӑм эп сана. Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ инҫете, аякка каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм. Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм. Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Вӑйӑран яраттӑм ӑсатса. Хыттӑн чуптӑваттӑм эп сана. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑсанса. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Мӗн тери маттур эсӗ, Кирилл, чӑнах та итлесе тӑранаймӑн. Ҫав тери илемлӗ калатӑн, ҫав тери илемлӗ юрлатӑн. Сана эпӗ пурнӑҫра ӑнӑҫусем сунатӑп. Тавтапуҫ пирӗн пата паян ирпе ирех вӑранса студие тӳре эфира килме пултарнӑшӑн, май тупнӑшӑн. Малашлӑх санӑн ҫутӑ, пысӑк, эпӗ пӗрре те иккӗленместӗп, ҫавӑнпа та ҫул ҫинче нимӗнле чӑрмав та ан пултӑр сан пурнӑҫра. Тавтапуҫ. Тавах сире. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, пирӗн патра хӑнара Кирилл Рыбаков пулчӗ, тӑван юрӑ музыка премине хутшӑнакан пултаруллӑ яш каччӑ. Мӗнех, сирӗнпе вара манӑн сыв пулашмалли самант та ҫывхарчӗ. Ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ Ольга Элиме пултӑм. Сыв пулашатӑп юнкун тӳрӗ эфирта тӗл пулатпӑр. Паянхи кун ӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑр. Тепре тӗл пуличчен.